Lamsogo kokharangni kokborok koktwmao angnorai baksa tongo soblom tinini koktwma bubagrok wngkha srang sala khwai monoi sara amchaio khorongni hiksaini mangkwthwi matkha thwinairok wngkha busan munda bachidok bisi tei bihik boni munda bwrwi chidok bisi umorni patima thaio thangwi sogwikha kwbangma police bodol o patimungno twiwi urnanglaijak amchaini lukurok. Hasteni hamkrai khlai tongnai hapang government school no CBSE o sitoknani chap thinang naharma bai 100 ta government school no CBSE ni bisingo sitokha o school rok kwbang kuk no Bengali medium ni rungsrwngnai rok no rungsrwngmungo chasamung tei swkangwi tlangnani naharmung bai o kwtalia pरि seka hapang. Ni kokborok koktwma ron paikha norok chayoi naitongdi kokkhorang.